Los cuervos son aves asombrosas y muy inteligentes. ¿Sabías que pueden resolver problemas y usar herramientas? Es impresionante. Tienen una memoria increíble, recordando rostros humanos, reconociendo a quienes consideran peligrosos. Se comunican de formas sorprendentes, usando vocalizaciones y gestos. Su capacidad de adaptación es notable. Viven tanto en ciudades como en bosques, siempre encontrando maneras de sobrevivir. Además, son sociales y forman lazos fuertes entre ellos. Incluso juegan lanzándose objetos y persiguiéndose. Estudios indican que pueden planificar acciones futuras, algo que pocos animales logran. Sin duda, los cuervos son criaturas fascinantes que merecen nuestra admiración. ¿Quién imaginaría que estos pájaros oscuros tienen tanto que ofrecer?